Le nkqubo yokuvavanya kusetyenziswa isiXhosa nesiSotho yaqala ngo-2018 ngaphambi kokuba inqunyanyiswe ngenxa yokushokoxeka kwemali. Zizikolo ezisondele kuma-8,000 ezithatha inxaxheba kuyo, kwaye ithe yaqhutywa ngethuba leemviwo ezitshayelela iimviwo zokugqibela kubafundi bematriki kweli phondo. Le nkqubo ijonge ukukhuthaza ukusetyenziswa kwelwimi lwenkobe kwizifundo nokuphucula iziphumo zematriki. Ijelo losasazo i-SABC ithe yandwendwela izikolo iCingani kwakunye neDouglas Mbopha eMotherwell kwakunye neSolomon Mahlangu eKariyerha. Abanye babafundi abayinxalenye yale nkqubo bathi eli phepha libhalwe ngolwimi lwenkobe khange libe luncedo njengokuba unyaka wonke bebefundiswa ngesiNgisi. Asifundisanga ngesiXhosa esikolweni. Now xa funeke ndifunde ngesiXhosa iyabhida iba nayo ingathi indawo engathi iya confuse xa uyifunda. Kodwa bakhona abathe eli phepha libe luncedo njengokuba bejonga kulo xa bengawuvi umbuzo ngesiNgisi. Iluncedo kakhulu ngoba muxa ufunda iquestion ufumanisa ibana iyakubhida ngesiNgisi then you referisha ngesiXhosa and then we understand kabanzi question. Abanye babafundi bakhale ngolwimi oluthe lwasetyenziswa ukuguqulela amanye amagama kwizifundo ezifana nezibalo kwakunye nezobunzululwazi. Abafundi bathi amanye amagama esiNgisi bebhalwe ngesiXhosa bengaguqulwanga. Keminye imibuzo iye inikezele iye iguqule iEnglish isibhale ngesiXhosa and then ke ukulonto iye ingabe loncedo ngoba kaloku laa nto ubungayiva phaki iEnglish uye uphinde ungayiva nangoku seyisisiXhosa. Izifundo zembali, ezolimo kunye neaccounting ngezinye zezifundo bezinamaphepha emviwo ezibhalwe ngesiXhosa nesisuthu ngethuba kubhalwa imviwo. Isebe lithi abafundi bebebhala ezimviwo ngabafundi bebeqala nale nkqubo ku-grade 8. Kodwa ingcali zithi le nkqubo bekumele imiliselwe ngezigaba ezahlukeneyo. So yes, it's wonderful to decolonize. It's wonderful to elevate the language to academic standards, but I think they should take little chunks at a time and they shouldn't just have it in laboratory situations, but involve the teachers, involve the learners with small steps at the time. Abafundi kweli phondo baza kubhala imviwo zokuphela konyaka ngesiNgisi. Abafundi bematriki bagqibe ngolwesine ukubhala imviwo zokutshayelela. Isebe lezemfundo kweli phondo khange liphendule imibuzo beliyithunyelwe ngeli ziko losasazo. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseMpuma Koloni.